bisa ya. Ya terus gue dari gimana sih ceritanya nih? Aduh, bukannya bisa naik sepeda, malah nyangkut sepeda gue di atas lu ya. Ya lu badut, bagaimana sih lu, kan udah bisa itu. Nih, jalan lurus, awas no di depan banyak ondel-ondel. Iya, pelan-pelan lu kaki lu. Yuk kiri kanan, ayo terus dah, yuk. Nah, itu kan gue bisa. Ya, mantep nih bisa nyeleser. Wih, mantep dah Edel. Waduh, ayo lu gue bonceng. Ah, gue gak. Ah, lu dulu aja tadi belajar mau jatuh, lu gimana mau bonceng lu? Ah, bisa gua. Ayo, ah, coba lu sendiri dah tuh, gua bisa ngebut. Heng. Ih, bisa ngangkat tuh sepeda gua tuh. Tuh kan lu lihat tuh, gua bener-bener mantap, bener. Ya udah coba lu jalanin. No, dari sono no, dari pohon jati no, gua liatin. Nah, jatin dulu. Gimana sih ceritanya belajarnya? Ayo terus tuh nih. Gua balikin arahnya nih. Tuh nih, lu liatin nih Del nih. Waduh, hitung Del. Ah, ayo hitung. Nih. Aduh, dua. Ah, gua udah lu aja naik sendiri. Gua ngeri jatuh sama lu dibonceng. Nah, ini bisa tuh. Ya, gaya-gayaan lagi lu badut begitu. Aduh. Ayo jalan ini. Nah, kok gak ah. Udah lu naik aja jalan. Gua tungguin lu di depan lo. Ayo, berat ya. Ya, lu mah takut sih. Tuh, gua bisa jalan tuh ya. Hei, gue pedalnya lu diinjak lah masa geser begitu kaki lu. Nih lu lihat nih, mantap nih ya tuh. Tuh bisa jumping ya lah ya. Tuh kan gua kata juga apa lu kebanyakan gaya badut. Ya tuh. Wah, nyangkut deh punya gua tuh. Ya, pengen gua nyangkut di atas jarok tuh bageran lu tuh. Ya lu mau bagaimana mau bonceng gua, lu aja lu kerja jatuh tuh. Bangun. Ah, ya. Gua gimana sih ribet ceritanya nih? Bangunin gua. Ya, aduh, bangun. Ah, tuh, tadi lu ngapa sih pakai disangkutin lagi di atas itu tuh kan? Ya. Nyangkut ya. Sepeda lagi lah, gimana nih dandaninnya nih? Weh, lah tolongin apa dia? Ya. Ah, gua kagak mau ah. Gua bilang juga lu kagak mau. Ya, lah kan sepeda gua nyangkut ini di pageran. Nah, gimana berabe amat ya urusannya nih ya.